Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Video, interview leh thil tuamtuam i bawl louhna sawt sim tak hong kihal kha man a. Tuni'n i gamsung a awlmoh huai mahmah i khamtheih hihna toh kisai in, rehab center khat hiai a ka nung a Street Cry Ministry kichi, KSLM a om i va veh ding a, a neitu Alex Hauzel ahi a, amah houlimpihna saulou nei in, a sung a bangchibang a kivaipuak ua chihte etna i va nei ding a. Lamka ngei ah leng khamtheih tamtak hih om ahi chih kha i theih chiat sa hi a, huailou in, khamtheih toh kiman chih bang, khamtheih hi a lomlom a, tuma deuh khong a, a crore a sim man khong kiman khe gige ding om ahihman in, i khangnoute a ding a thang ahihman in, hiai toh kisai tuni'n hoihtak a houlim in, bangchibang a suahtak ding, hiai sal a na tangte bangchibang a hong suakta thei ding ua chihte, mi khenkhat in ana phattuampih theih khak leh chih lametna toh houlimpihna i va nei di. Tuin hiai a Street Cry Ministry, hiai a, a sung a ministry sung a khamtheih sal a tang tuamtuamte ana kemtu hiai a heutupa AB Hauzel, Alex Biak Hauzel leh a lawinu hiai a Nu Ching a om ua, amaute houlimpihna kinei ding a, hiai mun bangchibang hong piang khia a, bang veina a neih ziak ua, hiai bang a pan hon la ua chihte theih uthuai mai in, houlimpihna saulou i nei masa di. Lamka Talk in, Lamka mipite theih ding a, i gamsung siatna tuamtuam khamtheih bang kha awlmoh huai mahmah ahihna maw. Hiai toh kisai pan na lakna uh thupi sa in, hiai bang a kalsuan ding a nong kipiakna uh, na nupa ua kal non suan khiakna uh a ziak a san thil tuamtuam omte non gen thei dia maw chia, hiai Street Cry Ministry kha bangchibang a hong piang khia a chihte bang maw. A masapen in, chibang a gen theihna di hun hon pia Pathian in hinna hon pia zen ka kipak a. A nihna ah Lamka Talks saite heutute tung a kipahthu ka gen a. Hiai Street Cry Ministry chih hong kipatna ahihleh Pathian in vision hon piak liuliau khat ahi a. Kei hinkhua mahmah haksatna ka na tuak a khamtheih toh kisai in 1987 khong in kei leng ka na buai a. Himahleh Pathian in lampi hon zongpih a, hon kem a. Ken suahtak didan ka theih louh lai in, suahtakna di zong a ka hinkhua ka na zang kha a. Bombay, Delhi, singtang lam hitaleh, koi lam hitaleh, ka hinkhua ka zat lai in, Pathian in Gurgaon, Haryana suahtakna na pia a. Tua mun ah kum 10 bang ka na sem a, ministry ka na kibual a. Huai zoh in kong pai tou a. Hiai a Lamka Zogam i kho mipite hichi tuk a saltanna tampi om ahi chih ka na thei khia, ka vei a, ka mipihte leng. Tua kei Jesu Khrist a kipat a suahtakna ka neih mah bangin, ka mipihte kua hiam bek khat leh nih bek in suahtakna neih theih khak leh chi'n ginna in by faith in ka na pan khia a. Hiaite hong kipat dan ahihleh haksa mahmah ahi a, tuitawi khong in gari in ka na tai sek a, keimah business a in. Tua lai in Pathian hon houpih a, Lamka khopi a te suaktasak dingin nang kon zang ut ahi chi'n ka lungtang a ging a ging a. Tuitawi in sawma khatte bang koih khia in chi'n Pathian in munte hon pia in, sawma khatte in na lei khia in chi'n hong kipan tou a. Tua hun a kum 10 khong bang vei chih takin kivei in, kilam zou pah lou in, sum leng neilou in hinkhua na kizang a. Himahleh Pathian pina in ka lawinu bang a zang a, aman leng support a, haksa chilou in, tuni tan in chi'n hong kipan tou in, Pathian hon pi in, anniversary te kum 4 leh a kim tan bang zang thei dingin Pathian hon pi a, kipahthu zong ka gen hi ahi. Hiai dan ahi a hong kipatna ahihleh, sum neih khawng leh bang e chih omlou in, ginna petmah in kipan likliak a. Tuni tan in Pathian hon pina muh theih in om a, kipahhuai petmah hi mai ahi a. A damkhia bang leng ki om ta a, bangzah hiam muh theih di leng om a. Tuate toh kal hon kisuan in a ginna toh calendar bang in a hong kipaipih in a ngap zahzah non laksak thei di uh hia chi in a poster khong mong kal hong kisuan zel in a Lamka mipite'n a non a kithuahpihna zan un hiai tan bang leh kitung a Lamka mipite kiang kipahthu zong kon gen hi ahi. Bak a meh ka tak sapchiau in a bazar khong in a hichi in a kong dong suk mai ua. A ziak bel, ka nasep pen uh ginna pai hi ziak in a, non a pe siausiau bazar nupite zong kipahthu kon gen hi ahi. Huaiziak kou a dam khe masate'n a, a dam nailoute ka vei ua, kou etkai theih dan dan chin a enkai in a ka om ua. A khen cha outreach kichi in bang ka pai zel ua. Lan valley nuai khong a giakte, inn leh lou nei nawnlou, khamtheih ziak a buai, hinkhua kisia, family support di nei nawnloute bang, tuate bang a diak in a ka focus ua, tuate tamzaw ka kol ua, thawn a kol leng a kihi a. Category nih in a kikhen a, tuate ahihleh family te support zoh laite bang leh a om ua, support zoh louhte ahi a. Amah in a khen lou in a, a free ka chih khak zenzen uleh, a hau mahmahte zong car khong kikhai in a, a free a hong om sawm in a om ua. Kou a dia haksa petmah hi mai. A ziak bel fund om leh hilou, government a kipat a panpihna nei leh hilou, Pathian a kipat a ginna kihi ahih ziak in a. Huai a kipat in a category nih a hong kikhen ahi chih mipite'n non a theihsiampih uleh ka hon ngen a. Nu leh pa sai di leh om nawnlou, New Bazar a giak, Lan valley nuai a giakte bel a thawn in a kikol a. Huchilou ahihleh, nu leh pate'n as a donation hon piak theih, 1000 hon pia bang om, 500 hon pia bang om, 3000, 5000 chi in a, hichi dan a kihih tou a kiran tou, Pathian in hiai tan hon tung ahi chih ka gen ut a, bangteng hileh, mipite'n a support na uh zong kipahthu ka hon gen hi ahi. Hun na zat dan uh i chi hiam maw, mi hong lut thak bang om ta hen la hileh, hiai khamtheih sal apan a suahtakna di ua, bangchibang a panlakpih na hi ua leh, na kikep dan uh maw, activities tuamtuam na neih dante khong uh. Panlak theih dan chiteng in ka la ua, chi ni. Pathian in a suahtakna hon piak bang in a, kei leh pan ka lakpih a. Chi thum in ka khen a, mentally, physically, spiritually. Chi thum in ka khen a, tuate ahi a. Ni khat in hiai teng thum exercise kila gige ahi a. Zingkal thou in a PT kila dupdup ahi a. Tua PT lak dupdup zoh in a devotion bang a kinei a, kha lam a di ahi nawn a. PT lak pen taksa lam a di ahi a. Tua devotion lak zoh chiang in a breakfast khong bang a kinei a, tua zoh chiang in a taksa lam soi zoi nang in a walk therapy a kihih nawn a. Nasepna hun maw. Tua dan in a kipai zel in a sun khong a an ne zoh chiang tawldam, tawldam zoh chiang in a, na mah kipan nawn a. A ziak bel, walk therapy poimoh dan ei gam in i thei nai kei a. Khamtheih hon ngol zoh chiang i taksa tung function a pai lou di teng zong hong pai nawn kik in a chin sisan hat tak a om pen kha. Tuate soi zoi nang in a ki a. A ziak bel, hiaite soi zoi kei leh a hilou lam a pai thei e chih kou taksa tung mahmah leh ka thei ua, tua ziak in a walk therapy zong kihah bawl ahi chih kon gen sa uh. Zingkal dak 5 leh kim in kithou a PT, PT zoh chiang in a Bible simna toh singpi dawn breakfast ahi a. Huai zoh a kha innsung hahsiang chih khong walk therapy kinei a, dak 10 leh kim in an a kinei a. An ne zoh chiang in lum vengveng in dak 1 in a thou a. Dak 1 in a thou a kha, a tei deuh sa, a dam deuh sa te'n a, bangbang hiam a sem a. In a dang te'n a class a la a. Class lak zoh in a, nitaklam in a kimawlna kinei zel. Kimawlna nei zoh a kha kihahsiang in an ne in, an ne zoh a kha worship nei ung a. Huai zoh a kha dak 9 leh kim in a, light off in a lupna kinei zel ahi. Hun zat dan, thoh hun, lup hun, an nek hun, nasep hun, tawldam hun, kimawl hun chih kha, a hun chetchet a kizatpih a. Nidang a khamtheih ahi lai in a, a ut tantan uh lum a, a ut hunhun a an ne a ahih pen kha, a addict, a khamtheih addict te uh hilou a, a hinkhua zat dan addict, hun zat dik dan pen kha, zilpih in a, thil bangkim kizilpih hi mai ahi a. Nu leh pate, u leh naute kiang a kon gen ut uh chu, na thumna uah hon panpih un chih kha, Pathian min a hon chial ut ka hi uh. experience khenkhat hi nang leh khamtheih a pan suak ta a, hiai bang a khamtheih saltangte suahtakna dia pan nasatak a la na hi chih non gen leh. Mi khenkhat i rehab center omlou bang a leh i khamtheih ana ngol dia i pan naktak a na la bang om kha thei maw. Huai bang mite'n a i bang a khamtheih ngolna ding a hiai bang a pan poimoh ahi na chih i nang apan suggestion khenkhat bang ahi dia? Home detox ka hih sawm a, inn a kei leh ka kidek sawm ahihleh ka hih thei mahmah kei. A kong lut kha chi leh tampi om ua. Poimoh leh ka sa a. Kei leh addict ngei ka hi a. Inn a ka ki detox sek sawm a, ka nu te khawng in hon pe cheucheu khawng in a ka hih sawm sek leh lohching mahmah lou a, ziak bel inn lam pen zalen lua i chiang a maw. Damloute pen a ki-etkol nang hospital mah ngai hi chih kei leh ka ngaihdan ahi a. Tua pen hi a mun mah hong pai thei ua leh a mun mah ki-enkol leng. Kum 4 leh kim na chi maw na run tak uh. Ei khamtheih ngol zou in a, ei mi bangzah bang recover om ta dia leh? Kisiam thak a Jesu Khrist in a hinkhua a siam thak a pawt leh a om ta ua. Ei mahni hoihhoih a pawt zong a om ua. Sipai a na pang leh a om ta ua. Sungkuan family bawl a hinkhua zang leh om ua maw. Ei chi tuamtuam bang leh om ua. Hiai mun a Pathian na kon seppih di chia hon ompih leh om ua. Tua Street Cry Ministry in a, hiai bang a pan na lakna uh a thupi mahmah, inmates la tu lel in a bangzah bang na nei zou di ua? Numei toh pasal kigawm in 148 bang ka om uh. Bang a ahih tangpi uh ka chih chu khamtheih bang a leh a tuamtuam om maw, zu bang ahihkeileh a kap thoh bang, a nek thoh bang, a tep thoh a tuamtuam om ahihna, a tangpi a ei lamte'n i hih tangpi uh bang hiam na thei? Tulaitak a tangpi a common a a zang deuh chu brown sugar a chi ua maw. Poppy kung a bawl mah ahi a. Brown sugar taktak in leng ka thei kei ken chu. Number 4 ahi lel a. A rong a hel maimai uh ahi a. Vaigam a bel brown sugar taktak leh ka na mu a. Tuate hi zenzen kei a maw. A tamzaw zang huaite hi a. A zu case a hong lut zong a tam a. Tulai in a hileh brown sugar case sangin chu a tawm zaw deuh din ka gingta. Huai zoh chiah damdawi tang toh case leng hong pai a om a maw. Huai zoh chiah khuak lam subuai, nganza ziak a khuak lam buai a hong pai zong om. Setan in a khamtheih kichi chi tuamtuam in hon bei a. Zu bang, number 4 bang, brown sugar chih leh nganza damdawi tang chi tuamtuam in a hon bei a. Leh tup leh a ngim pen hi i taksa pum hon thah a, i kha pen gawtmun a hon pi sawm ahi chih thei leng deihhuai ka sa a. Hiai toh kisai a damdawi tang ana hihte'n a number 4 hihte a musit deuh ua. Zu dawnte kihoihsak deuh in ana om nawn ua. A zu dawn lak a leh a ngou dawnte bang low class in kingaihtuah in a, a san chi dawnte bang changkang deuh in a kingaihtuah nawn ua. Chi kimu niam, kimu sang deuh in a, chin a ana koih a, himahleh Setan tactic leh goal pen kha hon thah vek a gawtmun a hon pi sawm ahi chih thei leng deihhuai ka sa a, kuamah sang tuam i om kei a, a nuam, a niam tuan leh omlou i hi chih hon theihpih leu te chih deihhuai ka sa hi. Zu bang dawnte'n a tua na gen bang a khamtheih, a tang ne bang ahihkeileh ana kikapte bang musit sese chih bang, na kom theih lua maw. A san chi dawnte bang, a ngou chi dawnte leng kham chi sa pau pau veve chih bang mah, kibang vek thou ei. Kibang veve. Inmates na kepte lak ah maw. Bang a amau utna a hong lut uh hia ahihkeileh, bang a amau, a tangpi a nou street, kholai khong a na va pi ua, hiai mun a hong om in chia na sap lut uh hia leh? Hiai bang leh chi nih chi thum om a maw. A sungte'n hong koih ning lou mahmah in a leh kep ngaihna leng om nawnlou, kitomtom, nu leh pa thah sawm chih khong hong pisak un a chih pawl bang leh om zeuhzeuh a om a. Huailou a, kei ka kisiam thak ut, kong lut ut chi hong lut pawl leh om a maw. Huchilou a, kou outreach a pai a, a team a pai ung a, kholak a mi va counseling ung a, inn leh pai nawnlou Lanvalley nuai kho giak, ahihkeileh kholai kho giakte ka va counseling ua, aw leh, kei leh ka kisiam thak ut chia. Ka va counseling pawl ua hong pai pawl bang leh om a, gari a pi ung a, hiai mun a silsiang, amau kha 6, kha 7 khong bang, kisil nawnloute bang, kisilsakna ka nei ua. Na nuam chu hilou peuhmah e chih hon theihpih leu te chih kon deih a. Gimsa lou mahmah, a sabon bang leh phuan zoulou khatveina a, thumvei livei bang ngai chih khong maw. Puannak aksak di khekol Tingsak di khong bang leh a second hand ka piak theih dandan ka na pia ua. Huai zoh chiang saptuamte khong bang ngai poimohte khong bang leh amau a lui khong hon khon khong hong pe zel ua. Tuate khong na silhsak zel a chia. Panla Pathian grape huan bawl khawm a kul zong ka theih tawktawk a na suah kei uh chih non theihpih uh kon deih ahi. Na biakin uh bang leh a hoih mahmah. Hiai a na kikhopna ua hun hong zang ut bang maw. Polam apan a, hiai a omte kiang a, Pathian thu gen ut a, amaute a ding a kalsuan ut khenkhat bang, hiai mun a thu hong gen thei diam ahihkeileh bang apan a lak theihna di chance om hia? Pathian thu hong gen ut leh saptuam chi tuamtuam hilele nawl khin khat leh om kei a phal ahi a. Open ahi a. Bangziakin khamtheih kichi in a saptuam bing neilou a, hon effect a, hon khoih poi vek ahi a. Nam tuamtuam leh hon khen tuam lou, hon deih tawk hon bawl vek ahi a. A Paite, Gangte, Vaiphei, Zo chih leh om tuan lou. Hiai mun a leh kimix a om vek ka hi ua, huaiziakin a Pathian thutak veina lianpi tak nei a hong kuante kuamah ka nawl khin kei ua, hong gen ta leh om ua, hong gen di om laite leh welcome ahi. Maban a na tup i chi hiam, hiai bang a kalsuan tou zel sawm ka hi na chih bangbang khong om dia? Street Crime Ministry ka na patkhiakna uh ahihleh, i gam sung a siatna khamtheih ziakin hon luh nasa khop mai a. Sihna tampi leh tuak a, overdose Lamka tung a bang, en leu teh kum 30 nuai lam ngen overdose tampi ana si ta, veihuai mahmah. Tuate khong ziak a hong kipan tou ahi a, hiai mun a patna ahi a, Kesalem a kipan a. Hiai kipat a hong hoih khete Pathian in sepaih a, a dingkhiaksak Jesu Khrist sepaih dite kisek sawm ahi a. Tuate branch dang, i Zogam Thanlon i chi a, Singngat i chi a, mun tuamtuam khong ah, bara di leh nei zou nawnlou, addiction a lut, hiai mun leng tung zou nawnloute, huai mun a khong a va hong tou a. I tangvalte'n i sep di huai khong dan in ka mu a, ken chu. Tuate a panlak tou sawm a vision nei ka hi uh chih bang ka hon gen ut a. Huai zoh chiang hiai mun a center bawl mai a, mahni hausak nang zong a mahni pocket a sum kuak mai a kisawm zenzen kei a. I tuailaite khamtheihna neksiat dite bawl hoih a kisawm ahi a, huai by faith a leh kipai ahi a. Huai chiang in a, hiai mun a a course zou a pawtsak mai leh kisawm kei, amau sep theihna na ve as a voluntary a, a kisemsak ut a. Huai zoh chiang hiai mun thu gen maimai leh kisawm kei a, Pathian min in, ka min in khovel a pai ula, ka min in mi baptis un a chih mah bang in a, hiai a khamtheih tua himahleh hong kisiam thak a Jesu Khrist min a te baptisma pek a gam kek tou zel a, mi kisiam thak nailoute siam thak tou zel tup leh ngim ahi a maw. Nidang lai in a, Europe gam a gunda tampi hih di theilou omte a man khawm ua, Brazil gam ah a va koih ua, jail a bawlsak ua. Himahleh a Brazil gam pen ah Brazil government in zat manpha takin ana zang a, a police di khong ana zang ua, deihtawn a zat uleh a gam uh hat ta hong hat in a, tuni in a South America chih theih in a ana zang manpha ua. Huchi mah bang in i gam ah zatna di om nawnlou, manpha lou i chihte zong a zatna hong om ahi. Pathian gam a din zang leng, pastor lohlak di ngak maimai a Pathian thugente sa effective zolou di hia chih bang ka ngaihdan om a, huaiziakin a vision Pathian hon pia khauh tak om ahi. Khamtheih ziakin a zi leh ta toh kikhen a, tate tak a omte a hinkhua tung ding di chih tup leh nim a kinei a. Hinkhua tung ding di chih in a tuin leh naupang nih school a kikaisak ta a, Rayburn College ah BA zil tou thei dingin a hong om ta a, sungkuan kisesa, hinkhua kisia, nu leh pate khamtheih ziak a kikhen in a, mangbang tak a om a, tak a school kai zou nawnlou dia omte leh kaikhawm in a, a tate nasan leh kichawm tou a, nupa kisesate leh lemtuah in a, sungkuan a omkhawm a. Ka vision taktak uh chu hiai inn nunglam ah leh room tampi a kibawl a, huai ah a zi a tate toh khosa dingin hiai ah innkuan khat a om di. Khamtheih hihsate kha mahni chauh a ding zoulou te a kihi a, huaiziakin a kisupport tuah in a, omkhawm di chih pen kha ka tup leh ka nim uh ahi a. Khovel, hiai mi tampite'n a khamtheih hihte kisiam thak thei nawnlou ahi a chih pen kha, khamtheih hihte kisiam thak thei ahi chih pen kha kilatsak sawm ka hi ua. Pathian hatna zal in a, Jesu Khrist thilhihtheihna in a, khamtheih hihte kisiam thak thei ahi. Tua leh, khamtheih hih nei, pasal nei, zi nei, sungkuan a ta leh nau khamtheih hih neite lungkia in i om mawk a hilou ahi. Pathian zal a Jesu Khrist in siam thak thei ahi chih ginna toh i kalsuan chiat dia, pan i la khawm chiat di uh chih kha kon chial utna ahi a. Zi leh khamtheih ziak in a, zite tate toh kikhente leh kitungding nawn in a, hinkhua hoihtak in a, mi taktak in a hinkhua zat di pen kha ka tup leh ka nim lian pen uh ahi. Hoih lua tel na tupna uh a hong gah suah ngei leng, kei mahmah mimal takin leng deihsak thu kon khak a. I gam sung i et vengveng chiangin a khamtheih dodalna kha, huai a kum tampi paita apan i na pat tou ahi a. Khamtheih kha naktak a kidou, huai a CWA chih khong leh tuamtuam huai ma a leh, khamtheih zuak leh a hihtu bei tuanlou maw. Na ngaihdan leh na muhdan non gen diam? Siatna leh khelhna i chih hi a masa in a, ei sang a upa zaw hi chih thei leng deihhuai ka sa. Zu khong, number 4 chih khong ei sang upa zaw thamtham ahi a. Huai a Eden huan a Evi leh Adam in hon hihkhelh a kipat a, khelhna hong lut a kipat a kipan ta hi chih thei leng deihhuai ka sa. Number 4 i hih ziak a, zu i va dawn ziak khial hilou in a, khial i hih ziak a, number 4 va i zu khong dawn i hi zaw hi chih thei leng deihhuai ka sa. Huaiziakin a, va dou di chi leng, US Army, US government in ana dou, Golden Triangle khong leh zou khin ta di hi. Himahleh zou lou government in leh, American leh helicopter toh, thau toh bang toh na beih ziak a zou lou hi. Huaiziak a kei mimal a kipat a ka muhna leh ka pa bang Lamka sunga Christian Guardian Association ana phut khia leh town commander a ana pang a, ana dou ahi a. Hileh zou lou ahi uh. A zuakte, a hihte kaikhawm ua, gol khuam khong a ana zep ua. Deihtok ana bei ua hi. Himahleh zou lou ahi. Tuni'n kei a tapa pa leh addict in hong pai thou a. Huaiziakin a tuni'n a, a douna hoih pen chu Jesu Khrist toh dou in a, Jesu Khrist thilhihtheihna in a, i hinkhua kikheng in en hih kei leh a douna hoih pen ahi chih ka gen ut hi. Bang a nang hiai mun om a challenge i chi hiam maw, nang a dia i chouna, hiai bang chouna ana lak theih khenkhat, na na experience khak louh tampi om din ka gingta, himahleh huaite, hiai bang Pathian hon tuaksak ei ve, hiai hih dia hon deih ziak hi di ve na chih khong khenkhat den a non gen uh, naupang nih bang college kaisak i chih khong bang kha thupi lou pah maw, huai dan deuh a bang bang hiam na na lamet khol louh himahleh hih dia hoih na chih khenkhat khong om din ka gingta, huaite khenkhat non gen lai diam? Nasep na nuam ahi lai zang kei a. Kha khat a lak 1 lak 2 loh din leh peihhuai tha kei a. Pathian a kipat a calling neilou te adin chu uthuai hetlou ahi. Tuni'n calling ka nei a, ka sem hamham a, Pathian a ka kisuhat zel a, hiai tan tung thei kei chih kon gen nuam a. Huchilou hileh, mahni inn a om a, nek leh tak zong a zi te, tate toh hun zat hiauhiau, hun zat zong ka ut ni a tam in a tam a. Himahleh Pathian calling pen ka ngaih poimoh ziak ahi a. A haksat dan bangchi dan ahia chih leh, inn sunga mi chalak tawp khawk ngen, Zogen siam ngen, za leh chih khong kolkhawm chu i lungkham ni tam in a tam a. Bak a, a fee pe chetchet a kol, mun dang dan a kol dan, tiu a kol bang hileh thutuam ka sa. Huai leh hilou, a free a om, om tam zaw hi lai. Tuate nek leh tak ngaihtuahna te toh khuaksa vengvung a i om ni chu a tam khop mai a. Hiai toh kisai in a na thumpihte leh kipahthu kon gen a, Ninevi thumpawlte bang, Daniel thumpawlte bang leh kipahthu ka gen petmah a. Bak a nek leh tak zong na a, Tunu Bakery donation kum tampi bang ana pete bang kipahthu kon gen a, ka kipak lou tel a. Hiai challenging lakna ka neih ka muh dan ahihleh, Pathian na i sep leh i lampi ding hong kihong zel a, Pathian in mi zang zel ahi chih bang ka muh thak ahi a. kipahhuai ka sa. I beh leh i phung di bang Pathian hon bawl tou zel, hon bawl tou zel in ka mu a. Hiai dan ahi a. Tuni'n a taksa lam tak a beh leh phung di dan in ki en leng, taksa lam a beh leh phung di tam kei himahleh Pathian unau di bang hon piak beh a. Donation khong bangbang hiam khong ngai poimoh tak a Pathian in hon theisak ahi chi a, 10,000 20,000 hong pe khawm bang a bei kei a. Kipahhuai lou petmah. Antang bag khat bag nih chi a hong pang bang om den hi mai. Hichi tuk a Pathian in a na sep pen kei a din challenging lianpi ahi chih ka gen beh ut hi. Tun a dena non gen te khenkhat houpihna i va nei diam? Pathian in a na a sem a Street Crime Ministry ah. Pathian min thupina in a ka gen ut a, kei kithupisak nang hilou in a. Pathian in a hiai nasep kum 4 leh chih bang sep sung in a production pia a, a siam thak bang leh om a, a min hi Thangboi ahi a. A sapnouna in Sir Thangboi ka chi ua. Amah a hinkhua te kisiam thak din hong lut a, lametna bei tawp khawk in hong lut a. Himahleh lametna bei te adia lametna Jesu Khrist ahi chih tangkoupih thei din a Pathian in amah siam thak a. Haksa pipi in puk zel, buai zel, gim thuak in om mahleh Pathian tuni tan in kum 4 leh chih bang siangthou tak in a koih tou ziak in a Pathian min ka phat a. Chauh lou in a, aman leng gen hen la. Thang, nang kum 4 val hiai mun a om dan nei voi maw ta leh? Kum 4 val om ta. Tu kum kha kum 4 leh kim a chinna hi ta maw. Bangbang khong khamtheihna na hih kha leh? Khamtheih kichi himhim hi ka hih khak louh luat leh a om kei a. Number 4, brown sugar, a tang hi in a, a kap theih hi in a, a tep thoh theih hi leh maw. Huchi in a kum 15 sung bang ana saltang in a ka hinkhua ka na zang tou ahi. Heutupa Alex in a hon kep dan leh a hon pi dan khong bangchi na sa leh? Hiai hi Street Crime Ministry hi lametna leh ginna toh ka na belh ahi a, ken leng. Ka hun paisa tamzaw a damna zong in a mun tuamtuam ah ka na vak kual a. Lamka khosung a rehab center kichite himhim ka sik khak louhna leh om lawmlawm kei a. Himahleh Jesu Khrist tellou damna, Jesu Khrist tellou hoihna in sawt daih lou ahi chih hi hiai Street Crime Ministry a ka muh khiak ahi a. Ginna toh hon paipih ua, sum leh pai, neih leh lam ah suan ding nei het kei leng, itna toh hon kem in a Jesu Khrist itna toh hon tuamdam zel in, salam, khalam leh lungsim ah hi tuni chiang tan in a ma sawn thei in a damna ka ngah thei a. Pathian leh amau tung ah leng kipahthu ka gen a. Ka muhdan ahihleh, amaute'n a Jesu Khrist tungtawn a itna a tante uh a luanglet, kei tan in ka tan hi thupi ka sa lou tel a. Huan a midangte'n hon tang sawnsawn lai ding ahi chih kei leng muhkholhna ka neih ziak in a, kipahhuai ka sa petmah ahi. Na tate bang leh hiai mun a om leh, hiai mun apan a college kai chih khong a kiza maw. Amau kum bangzahzah khong hita ua leh, mi nih maw? Ka tate hi nih ahi ua. Ka zi toh hi naupang chik ahih lai in a ka na kikhen kha ua. Kem mumal thei khollou, drugs life khong a hinkhua ana kizang ahih ziakin siamsinna toh kisai ahi ana nawngkai mahmah mai ua. Himahleh, kum tampi khong kikhen a, innkuan a table khat a leh an um khawm nawnlou. Ahihkeileh, hoihtak a leng relationship nei thei nawnlou dinmun a ka om lai un ahi. Hiai zawn a Street Crime Ministry in a paipih restoration ahih toh kiton in a, ka family, broken family leh hon restore tou a, kei chauh hilou in a. Ka tanu nu bang class 10 hon pass nung in a, ban sunzom thei nawnlou di dinmun a a hong din lai in a, Rayburn College a a fee te khong hon piaksak in, hon etkol tousak ua, tun a 12 a hon pass thei ta a maw. Nih ahi ua, a u pen hi a nite kiang lam, Assam lam khong a lehkha zil a, kei thulimlouh ziak a ana enkai theilou ka hih ziak a hon panpih ahi ua a nite'n. Tukum 12 a hon pass in kha, a siamsinna pen a sut zaw poimoh ahi. Unau kichi hi chimat a i om leh ki-itna leh kideihsakna leh kitanauna bang lian semsem ahih ziakin mun khat a om khawm uh hoih, siamsin khawm uh heh mun khat a kuan khawm di, pai khawm di chi in a amau Lem hon gelpih in a Rayburn College a hi admission bawl ding a thupukna ka lak uh ahi a. Zingchiang khong ma admission kibawl ta ding ahi amau leh. Hi BA hon sin tou ding ahi ua. A neu pen hi kum 17 a pel ta a, a lian pen kum 19 khong hi lel ahi uh. Tua kum 4 val bang ngawl ta na hihna maw. Panga, tu lel khong in a ahihkeileh na lunggulh hun, na duh hun chih khong om lai hia leh? Hiai ken leh theihsiam hak ka sak mahmah ahi a. Hiai khatvei a limna, a nopna i na theihsa pen hi a mawk a mang lou ding ahi. I damsung om den ding ahi chih hi Sir Alex bangin a hon hilh ahi a. Himahleh ngawl theihna authority Pathian in Jesu Khrist tungtawn a zohna a hon piaksa pen hi na koppih gige ding ahi chi in a hon hanthawn zen a. Encouragement khong leh Laisiangthou tungtawn a kidevote zel in zingkal a kipat a nitak tan a ei hanna hilou a, Pathian hanna toh kalsuan zel di. Galdou i hi in, i galdouhna pen hi, ei hanna i zoh louh pen hi, Jesu Khrist thilhihtheihna toh zou zel ding i hi, chi in a hon hanthawn zel a. Huai hi ka paipih lel ahi a. Duhna kichi hi om thou mah e. Ahihziakin a zoh theihna Jesu Khrist a om ahi, chi a hihlouh theihna, thuneihna a hon piak pen hi zatkhiak zel hi tuni tan a ka paipih lel lel ahi. Tu lel a ana hih, hiai i kihoulimna na en kha bang om ta bang hileh maw. Amau a ding a poimoh hia na theih maw. Khamtheih apan a suakta ut tettet hiai i kihouna bang ana en kha om ta leh. Amau te'n hiai bangin hih un, hiai bangin a pan la un na chih theih, na advice theih khenkhat bangbang ahi dia? Khamtheih kichi hi i na hih kha a, a poi mahmah mai a. Himahleh a sal a i va tan khak chiangin a, ei utna in a kipawt khe thei nawn kei a. Panpih a kingai mahmah mai a. Hiai i addiction life a kipat a i suahtak taktak theihna dingin a, ei a kipat a willingness, ut mahmahna, deih ngoihngoihna a poimoh mahmah a. Mite hon deihsak ziak hiam, mite hon advice ziak hiam a hoih di kihi leh, nu leh pate hon thuhilhna maimai leh kihoih khin di hi a. Himahleh, ei a kipat a i dangtakna, duhna, deihna a hong om chiangin a, huai pen mah hi a poimoh pen ahi, chih hi ka gen ut a. A nihna dingin a, thuak theihna leh dohzohna poimoh mahmah ahi, chih hi ka gen ut a. Suffer chiang hiam, haksatna hiam, buaina hiam, taksapna hiam i tuah chiang ahi, a huai a drugs mah i va ngaihsutna hong om in chin, huai a kihehnep utna bang, ahihkeileh huai pen priority a va koihna pen hi, i lakhia in a i lungsim ngaihtuahna pen Christian i hihna toh kiton in a Jesu Khrist lam ah focus tou zel thei lehang, huai pen in hi khovel a mite'n a, doctor te'n leh a sukdam theilou uh, police te'n leh a zep hoih theilou te uh hi Jesu Khrist in sudam thei ahi, chih hi hon muchian dingin a ka lawm ka vual, tua maban a om laite tampi dam utte a dingin a, a lampi te ka kawkmuh theih, huai ka hon gen di. Oh, kipahhuai, nang leng maban a na hong lamzang tou zel ka hon deihsak. Oh. Lamka khua khamtheih hi i chih chiang a number 4 chauh i sak khak leh hilou ahi chih chiangten kon gen ut a. Khamtheih i chihna zu leh tel ahi chih gen ut huai ka sa a. Zu in hinkhua leh subuai a, innkuan zong a subuai ahi chih thei in, zu dawn tengteng zong khamtheih hi ka hi chih ana ki admit leu ta chih hon gen ut ka hi. Zu ziak a sia, a inkhua bang, bangchituk a sia, koi munmun khong a giak kha a, a insungkuan leh dar zak a, tuni a hinkhua Pathian street cry a, a siam thak a hiam chih Lulun a kipat a ngai khe leng maw. Amah hun pe leng. Bangtan na om ta leh hiai street cry a? Ei, ka omna hi kum 4 leh ha 2, ha 3 vel hita maw. Oh, kum 4 val bang om ta ni ve maw leh Lun. Zu bangchituk a dawn na hia leh? A siangtak in gen leng, ka na dawn nasa mahmah. Tua ka tahsa pua toh nidang a, ka tahsa puate na kibang het sia. Nidang in bang chu gawng zong ka gawng a maw. Zu in hong ne tum deh ta hi a. Zingkal i thoh thoh bang sia chu bangmah kidon nawnlou, innsung la kidon nawnlou in, a zu lam chauh kilunggulh in chin, zingkal mata kithou, brush zong kibawl manlou, zu dawn a va kikuan paipai in chin, huchi hial khop a ka hinkhua ka na zat hi ve aw. I zu apan a suahtakna dingin a bangchituk in a i pan na na la leh haksa na sa hia? E, haksa thou mah e. A suffer sung mahmah hi genthei huai sa. Hallucination bang om zel ahi a. Ana tawp kho a taw tan kidengna in ka na nei kha maw. Ka loinu toh 2017, 18 vel in hi ka kikhen ua. Huai in hi a kei zong zu dawn a, buai den, innsung dawn nawnlou. Kingaisia in, inn lam zong zuan nawnlou in, Delhi apat a kang pei in hi lam a. Koima bel pei lou ka lung ke gawp in, Hanmual pou a ka na gia zel a maw. Huai in hi, Hanmual a ha khat ha nih vel ka gia in hi, a si thei mawngmawng lou. Si chu ut a va si thei mawngmawng lou in ka um a. Hi zong leh, Pathian in ka lampi na hong sa in zong ka thei a. Tuni chiang in hi Pathian ompihna zal in hi ka hoihna lai si ka gen ut hen la. A ziak chu Pathian ana pho si leng bang chu kei sawt a ana mual liam san ta di ka inkuante. Sawt a na si mai thei ta ding ka hi a. Huai zoh a khat ka kipahna mahmah khat chu beltu ding kingahna ding ka neilou lai ta hi, hi home director te, Pa Biak leh Nu Ching te in ang na enkol a, ta bang in ang na en ua. Ken zong amau hi nu leh pa bang in ka en a. A ziak chu nu leh pa zong nei nawnlou ka hi a. Ka nu leh pa'n zong hong beisan ta in chin. Huaiziak hi nu leh pa bang in ka nei a. Amau nang etkol a, ta bang in ang etkol chiang in hi. Salam hi lan, khalam hi lem, hi zong leh ang chawm gige ua. Kipahthu ka gen hen la amau kawm a. Tu chiang in hi, Pathian ading in hamuan ta leh kiman ta in ka kizang thei si ka gen uh. Zu toh kisai a, i bang a, i gamsung nak tak a, i tuailaite lak ahihkeileh piching taktak in leh zu bang kha, i common mahmah chu i lak a. Huai hi in a, hiai zu toh kisai a, i bang a midangte adia, suahtak theihna dia, hiai bang a panlak poimoh ahi na chihte, i nang apan na experience tungtawn a maw, huaite khenkhat non gen diam. Zu leh number 4 i chih chiang in hi, min tuamtuam ahi a. Number 4 pen hu kikap thoh in chin, a tep thoh zong um in chin, zu pen hi a dawn thoh chih thu in. Khenkhat ten, la siam lou in chin. Zu dawn meimei ka hi uh kichi un. Khamtheih bawlte musit maw hi ve aw. Ahihvangin huchi lampang in lungsim chu ka na nei kha het sia. Hi zong leh ka gen uh chu unau zu dawn zelte kawm a ka gen uh khat chu. Zu zong khamtheih ahi a. Number 4 zong khamtheih ahi. Ganja zong khamtheih ahi. Ahihvangin hi a poimoh mahmah khat chu, i thei ding uh khat chu. Zu dawn a si leng zong, number 4 a si leng zong, ka sihna ding, ka zuanna ding chu zuan thouthou ding ka hi maw. Huaiziak hi, zu a saltangte zong saltang hi thou, number 4 a saltangte zong saltang hi thou ahi maw. Huaiziak hi koima a tuam umlou hi, unau chiat hi, Khrist a unau chiat hi chih hi ka gen uh hi. Lamka khua mipite khamtheih a neih khate'n a, thumanpha tuni a i zak dia hoih ka sak chu, kikhek thei, kisiam thak thei ahi chih ka hon gen ut a. I houlimna bangbang hiam a i gente, junkie is always junkie chih bang ahi a. Khamtheih hihte kuamah suakta ngeilou a damsung a buai uh ahi chih bang in a i na hi a. Street Crime Ministry ah siam thak a om Pathian in a, tampi omte lak a Goulal kichi om a. Huan amah kipat in bangbang hiam maw, a muh thak leh kisiam thak thei ahi chihte khong bang gen ut a neih leh amah hun i pe di. Mi tamtak in hi khamtheih hihte kuamah a kisiam thak om kei chih bang mi tampite'n gen ahi a. Kisiam thak thei ahi a. Jesu Khrist i hinkhua i neih a leh i ngolveina a kipat a leh kitungding khiat thei ahi a. Huai bak ah gen tak lou in a, mahni mimal in panlak bang leh a poimoh mahmah mai a kisiam khiat theihna ding in a. Counselor tamtak kiang a va pai mah inla, nang na lungtang a kihong lou leh kuaman hi, nang a pat a kihongna na ut ki, na neih kei ahihleh chu kisiam thakna om tuan lou di ahi a. Pastor siam tak va na inla, thugen siam tak, evangelist te va na inla, a thugen hoih mahmah henla, hing mahmah leh leh, nang a na na hingsak kei ahihleh hi chu hing tuan lou di. Nang a kisiam thakna om tuan lou di ahi a. Lamka khua rehab center a tam mahmah na a. Huaiziakin a, rehab center a hoihlou zaw ka chi kei Lamka khua a te. A ki-etkol dante uh hi khen chiang in hi, i gensiatna hilou in hi, lungtung zou ka sa het kei a ken hi. Chia kikhulkhum in, TV ki-etsak mai, kikhopna kineihpih, huai chauh hilou in a, a poimoh penpen ahihleh chu ki-counselling tam a, counselling tam bawl a, amau encouragement mahmah poimoh ahi a. Kou khamtheih hihte khong hi, bangchi a mi kingaise mi, depression nei hat mahmah mi ka hihna uah hi, hong encourage tu di mi poimoh ka hihna uah. Kei leh ka kikhek khiatna hi, a tamzaw hi Jesu Khrist number one a, a number two a dingin a hong encourage na te uh. Mi addiction tamtakte khong, a testimony tungtawn khong a amaute'n hong encourage tungtawn a kei leh kikhek khia ka hi a. Ken leh huai dan lungsim nei in a, Pathian in kei hinkhua hong khek khia ahihleh, ken leh ka hihtheih sam, mi ka ngolveipihte, ka classmate te chi zenzen ni. Huaite ken leh lampi dik a ka pi theihna dingin a kei testimony tungtawn bek in a, amau leh halhthakna hong nei uhen chi in a ken leh ka life hi kum 15 sung ding bang rehab center a ana zang ta ka hi a. Tuna hiai mun tak a Street Cry Ministry a ka om a, ka om lellel a, Pathian hehpihna toh, ken leh hiai a ka ompih, ka addiction pih mite hi, ka testimony tungtawn leh hahsatna tungtawn in a ken leh hi chia, ana pi toutou sam ka hi chih hi kong gen ut ahi. Mipite theih dingin a. I khamtheih hihna toh kisai in a, hi tua, i non gen kum 15 hihna hi, ahihkeileh, recovery ta. Recover ta, maw. Pathian hehpihna toh, Okay. Kum 15 bang suakta ta na hihna maw. Bang a nang muhdan in a, hiai hun sung in a duhna khong ahihkeileh thil tuamtuam nang apan a suak om hia? Duhna zaw a bei ngei kei. I lungsim a hong suah ni leh om, a chang chiang bang in a i hong khasiat deuh ni, i hong vui deuh ni maw. Ahihkeileh, i hong lunglen deuh ni khua khong in i duhna chu hong om mai. Hilele huaite tengteng hi sukpiching lou theih ahi a, en pan i lak a ahihleh. Jesu Khrist hatna toh muang kawm in a, huai chiang in a ka lungsim a hong om zel hi, one is too many, thousand never enough chih hi a om a. Khatvei i va hihkhakna pen in hi tampi vei hong tung in chin, huai khit chiang addiction a kilut ahi chia. Khatvei va hih kha nawn mai zen leng hi tawp theilou di. A nop dan ka theihsa maw. A enjoy dan leh ka theihsa hi chih hi ka lungsim a hong om chia. Hih ngamlou. Huai ban ah Jesu Khrist ka hinkhua a nei ta ka hih chiang in a, Jesu Khrist, i Bible i et leh, kei ka siangthou bang in noute leh ana siangthou sam un chi ahih chiang a, siangthou theihna dan lampi maw, siangthou theih tan a siangthou ding a pan la a chia i pang ahihleh, i duhna, i utna, i lunggulhnate pen hi hong piching lou thei ahi. I na experience kon dong dia. Khamtheih, huai sawt pek a pan na na hih ahi ding a. Huai kha bang ziak a khamtheih hon hih kha na hi dia leh? Kei hi ka kingaihsiat ziak in a maw, ka kingaihsiat ziak a khamtheih hong hih kha ka hi. Na kingaihsiat ziak khamtheih va lut pah na hi. Ka kingaihsiat ziak a khamtheih va lut pah, lawm leh gual khanvual phalou kisa lua ka hinkhua in maw. Neih leh lampang bang a leh mi leh ana phalou lua kisa ing a. Chia kha, kingaisia ing a khamtheih lam ah lungsim nopna di hong zong. Ana hih kha mah ka hi. Oh, kum bangzah bang na na hih kha dia leh khamtheih? Kum 8 khong a pha di. Kum 8 tak in a, khong. Center toh kisai in a, donation toh kisai maw, bangchi in a na paipih ua leh? Donation mun dang khong a mi apan a, den in a non gen a, dawr khong a ka va ngen mai uh na chih bang om maw. Huai dan in a, donation a na kalsuan dan khenkhat uh bangbang khong ahi dia? Donation toh kisai kon gen mai na dia, question na kidot uh kon hel beh zek mai. Duhna na nei lai a chih na kidong mawk ua. Aksa na ngeite'n chu a dam sung ua duh dan chu a thei di ua maw. A na ngeiloute'n chu duh dan chu neilou di. Chi mah bang khamtheih hihsate chu a nop dan, duhna chu a sih ma tan uh chu om di chih kon gen ut a. Himahleh duhna om leh leh Jesu Khrist toh zoh theihna om ahi. Maw, huai pen kon gen ut a. A hih nawnloute kem thei di hial a, experience ana nei uh. Tuate kha leader e mun a kizangte ziak in a kipahhuai sa mahmah diak ka hi. Huai teng kon hel beh ding a. Donation toh kisai ahihleh, by faith a kipai taktak ahi a. Foreign a kipat a AIDS leh kinei kei, bang i fund leh kinei kei a. Kiginna toh Pathian muanna toh kipai pen mah hi a. Meh di huan di omlou ni in a bazar a kipai suk a. Bazar numpite kiang khut kidoh mai. Chia kihih toptop mai ahi a. Amau leh itna toh chin a na pe siausiau, meh di bang tuni tan a kingawl lou maw. Chi dan in a pai a. Sa bang duh sim chiang in a, i lei zoh louh chiang in a, sa bang ka va dong mawk ua. Chia na pe zel uh. Hon it di tu bang a tam a na tam uh maw. Ei mi kua mi chi omlou in a pangkhawm siausiau na na hihpih ua nuam lou tel ahi a. A zoh chia, a donation a lei a mun hon ngai poimoh tenten a 10,000 hong pe tei, hong pai vengveng, Pathian min kong pe di, ka min leh ka gen ut kei chi pawl bang leh om. Chi dan om den, antang bag khat bag nih chi la om den maw. Chi dan hong bang a om a. Pathian hon kithuahpihna ahi a. Huai zoh chia ka kalsuanna khat uh. ka taksap luat chiang in a poster bang, calendar bang i chi in a, ka niteng nek tawm di uh toh bang bang hiam a di khong in a, kal ka suan zel ua, mi kiang a hon panpihna ka va ngen ua. Hon panpih uh te'n hon panpih, hon panpih uh lou te'n a, amau thu chi in a, i chi in a kihi a. A kihihna, hiai mun a omsa bang, mipite'n hon theihpih di ua kon deih chu, bang dang hilou in a. Hiai mun a na omsa, a Pathian thutak leh man khol lou. Donation khong kimuh dan khong hon copy pawl a om, ana pawt tate, group kiform, a current user ahihna di deih khong a, chia ana hih vel maimai pawl a om sek ua. Tuate nong hih chiang a Street Cry Ministry te'n a, ana sakha pawl bang a om ua. Tuate hilou ahi. Chih chiang te'n hon theihpih leu te chih kon deih a. Street Cry Ministry a te bel pawt hong kik chiang ua leh ginmawm leh chet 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 a kihih fek fek kei uh chih kon gen ut a. Kuamah khamsa leh hong kuan ngeilou di hi. A khamsa hong kuan a bang a du a dam leh kon phone leu te kon hilh thei pahpah di kei uh chih bang kon langsak ut a. Maw. Tua nou min a kha midang in ana dong chih bang maw. Nou dan deuh a kineih a, kilim bawl i chi dia. Huchibang a donation ana pai khong om chih bang leh ken leh, news bang a leh ka na mu kha maw. Hiai kha, bang a nou side in a bangchibang a panlak, ahihkeileh mipi, tua na gen bang a mipi in leh, i na theih kawmkawm in a, huai bang om leh bangchibang a panlak hoih dia hia leh. Huai bang om kha bang tuak kha bang hita leh maw. Nou kiang a hon gen hoih dia ahihkeileh bangchi dia. Hiai toh kisai kou leh ka tuak kha ua ka min uh a siatna mun leh om in ka thei a. Hiai toh kisai a hi amau kha a min uh tuam ahi a. Hiai mun min a zuak lou ahi ua. Khente bang Jordan Ministry kichi pawl bang om ua khente, Hagar Cry kichi bang ana hi ua. Amau ahi nang khong toh zong kham nik nek ahi chiang a khot ut man ua. Eno Street Cry Ministry te maw chi a dong te'n ana dot cha. Hi khong a chi suk maimai pawl om ua maw. Tua pen ana dong chiang ua la Street Cry Ministry te maw chi ua leh hi a chi ua leh kou number hon dial ua la. Kou kiang bang hon kan chiang deuh chu chiang mahmah di maw. Huchi lou amau a khot ut man ua hi khong a chi suk maimai pen uh kou di hon sa kei leu chu hon thei kak mai di uh chih maw. Ka gen thei ei ve. Poimoh mahmah maw. Ei mun a bel nek leh tak di taksapna ziak hiam bang ziak hiam a mipi kipanpihna kalsuan a ginna hong kipai ahi a maw. Manpha tak a kizang ahi chih zong kon gen nuam kei ve. Tua, donation a na sawl khiat te uh kha, bangtan ana omsa te ahihkeileh, i cha a seniority dungzui a na sawl uh hia ahihkeileh, a hong om thak te bang leh kuan khe thei uh hia bangchidan a. Hiai a kisai in a mi tengteng a kisawl zenzen kei a. Sawt sim om ta bang, senior bang, muanhuai ta di aw chih te khong etkhiakna kawm a kizang ahi a. Sum in a ginom duam chih khong bang maw. Huai zoh chia khamtheih te chih chia room a om ngiat ngut a privacy, isolate tak a hinkhua zang ahi ua. Mi mai leh ngam khol lou, mi houpih ngam khol lou a tam zaw ua. Tuate a kizilna di kawm toh, sum a ginom di uam, kholai pawl leh bang a chi di uam chia, heutute toh a group a kipaisak sek ahi. Chia amau utdan a kithalgawm lou a kipaisak chih om zenzen lou ahi. Chih kon gen ut a. A khen chia kei bang ka man lian leh kei bang ka paipih a. Ka zi bang in leh paipih a maw. Ka man lou mahmah chiang a senior leader mahmah. Mi nga bek toh pai khawm ahi uh. Amau utdan a pai a hi vengvung chih om theilou ahi. Chih zong kon gen chiang ut e. Nang la na pai kha zel hia la? Pai kha mai nge. Pai kha zel. Amah kha tulai toh house in charge a kizang a maw. As a volunteer worker ahi a. Then a Thangboi pen ahihleh outreach lam director a kizang ahi tulai tak a maw. Okay, okay. Tua i gen tengteng toh kisai bang ahihkeileh, bang a nou lam apan kup beh ut om khenkhat om te non gen thei tuh, tawpna pen ding in a maw. Mipi lam a ngetna toh Street Cry kipat a kon nget ut ahihleh, ka nasep pen uh tuin a ka nasep uh na nuam lua hi tha kei a. A khen chiang a kisik vungvung a khawl phot mai leng, na dang sem phot mai leng chih chang bang a tam in a tam a. Huai toh kisai in a thumna non pawt, non thumpih mahmah uh poimoh ka sa, thumna in thilhihthei ahih ziak in a maw. Huaiziakin a non finance chauh a non support uh hilou, thumna na support unla. Biakin chi tuamtuam chi koi peuh a na thumpih le uh teh, nou mimal thumna leng non thumpih uh zong kon ngen a. A ziak bel, Setan gal dou leh Setan gam lak sawm a panla a ki mai zen a. Huaiziakin a tuni'n kou thahatna chauh a hi theilou, nou non thumpihna uh zong poimoh hi chih kon ngen ut a. Huai zoh chiah kholai thuthang vengvung khong maimai ana gingta lou a, kou kiang a hon dong chetchet le uh teh thudik hon kihilh thei di chih zong kon ngen di. Street Cry Ministry i houlimpihna a mun i va vehna hiai teng i hun sak ding a, amau hon gen bang un a, hiai ministry in a naktak a na sem ahi chih kha a muh theih mai a, huailou in a khamtheih saltanna i chih kha, a kuapeuh in tuah theih banah huai saltanna apan suahtak theih ahi chih bang leng, amau apan chiang mahmah in a muh theih zen kipahthu i gen a, huailou in a khamtheih saltang innsung bang a ana nei kha nu leh pa i om tak leh leng, heutute chiklai peuh a thuzak theih di hiai kha K Salem, Mualpi lampi paina mun a om ahi, kipak e.